Dobar dan, dragi moje kolege. Ja sam Branislav Slavulj, tekstopisac i pesnik. Pišem dugi niz godina. Trenutno pišem iz karantina, iz nemogućih uslova. Šaljem vam jednu prelepu pesmu koja nosi naziv Od stalaća dve morave. Od stalaća dve morave postale su jedno, tebe neko drugi ljubi, nije mi svejedno. Dve su reke, a ja jedan, dok nizvodno plovim, saznaće se do ćuprije da Mariju volim. Od stalaća dve morave grla jedna drugu, a ja noćas kraj morave slušam vozni sprogu. Dve su reke, a ja tiho zabacujem mrežu, pročulo se do ćuprije da ja ljubim Snežu. Od stalaća dve morave, ko sestre se vole, zapadna se ljubi s južnom, mene rane bole. Dve su reke, a ja jadan, u čamcu se ljuljam, dok sećanja na tu ženu, na Kristinu čuvam. Od stalaća dve morave jednu priču pišu, tu gde su se dvoje sreli, sad ko jedno dišu. Od stalaća do ćuprije večno priče kruže, ljubavi su sve opevane kraj morave druže. Hvala vam puno. Ljubi vas vaš Branislav Slavulj.